Oculi. Ha? Oculi lacu tin tye amita pe la. Tin lacu kene meno. Eh? Ah. Mit loko pyelo noro ko. Oculi. Banya lo an pa culo. Kato pingo? Iniang meno? Ka itye kubo dudu ni lonno, an pe aniang. Aworo ma Pien kong me acel, an aworo abeyo, abeyo i labut ture. Nongo dok amiyo goda emi moro ame poya ne ma uma caro cen. Eh, nongo agwanyo i ture kunu. Kara man. En dok amito gamo. Ento kwene kit oywa kede gweng. Kwene kit oywa kede. Pe oyongo iya. En pud icato emene. Pe iculo banyo lonno pingo? Culi gin bot puta laka. Gweng gweng pud agoba. Aye la to nongo imor kene. Meno Man cekere. di dok daka tal cut. Dang do cako remo. Hmm? Le poko wunye. Luni do ngwea do ngwea do. Luni ngwea ngwea di. Pili pili ko biatie. Aya. Iwinyo mo? Awinyo. Kai ko batie. In keda. Pa kopo. Dubai le peru. Le di kweni ko. Di kweni ko. Le le di. Di di di. Jojok di kweni. Jojok. Abed cen na, abed cen na wuni jojok. Man dong ngo do. Ah, man to na miyo man jojok dok wek ajok aye pacu. Man luwi lo tye abed ki ngo. Kaya dano kara ka idino iye dang. Oculi, oculi, oculi yo ya. Oculi ma. Oculi. Apo moro bina kane. En ogoro dule roman nunde ko. Joko, joko kara tiyo. Joko aku ingin ingin kala. Aku ingin kala. Ale do pale. Kuru nui, indo do pe. Culi wani chama ni. Eh, oculi, iya lah. Yo ya. Oculi ati komi. Ati komi. Yes. Sorry, iya lah ko. Eh, eh, bayar dah kafe. Pe adwoko tuke ryo. Nono bini biye. Gubu pe pe achiemo. Pacho pe. Pacho pe yo no. Mana won bayan ente. Mana won nako. Bono ko. Ete agena. Ole mogo do yom iya. Ale lac kom mogo lac kom mogo yom iya. Ah. Odo, odo, odo. Ah. Yes. I go, I go, step one, two. I go. Ikwo ite ceng kan pe yot pe yot atwal ni dadi dong pe par ba dadi we pien awinyo pwonye dadi. The family is growing, and if you're not yet a part, please be a part by subscribing, liking, and following us. Poye ni aco cokki One Comedy Friday oto kelliwu stand up comedy dong ka ibedo awer ibedo promoter ibedo imito bedo partner kedwa imito bedo imito timi advert go namba i piny-ngi. Ania, aba bedo, ania, mama bedo, ha ha. Jojok in the Tough Beats record. Mister Dame Production. Boom! Why they can can't pay yot? Pay yot the twali daddy.